harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhuna tapahoho marohata asata mulai parmingguata di manogoton martangiang nahoho mahita di bagasan rohat tabe.
Amin. Tapuji matuhatta marade mahita sian buku ede nomor 677 ayat sada rodi tolu.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit. Marlupulok mahamu ale akka partigor, mga sahon Jehovah, talub do maredde akka na ujur maroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa do hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disordangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na manguluhami ala ni haiheomi. Dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruas mo dohami. Di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapoko di bagasan haporseaon na mangulu, asa sahat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, imasian patik parjulu, patik paduahon, duhut lapatana. Patik parjulu, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi maraku pau bainomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubia rohata, jala humolong, jala huposmi da debata, asamida nasa na ado. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano,
yang gotunggabi si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu gana-ganaan, manang mangido hanguluan siani. Jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi posroha di ugasan homitan. Atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan di bata, laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tato poti madusata tu ado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami. Hujo hami dogoarmu nabadiai alantar gogot hami marningot dosa nami. Sai mare seni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabijolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi roham di hami, sai patok tong madihami roha hamalateon tuho, o to di porbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut nabernit binahen ni dosa nami, roh maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian nis asa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali di bata ama, anak dohoto di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songo sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakumida hamatean ni parjahat. Nalomodor hakumida hamumulak ni parjahat itu madiko dalan na. Asa mangulu ibana. Hasa ngapon mani debata na digijang. Amin. Jesus, Maria.
Hatani debata turbu epistel di Minggu Misericordias Domini Sadarion, imana tersurat di buku Pesalmen 116, mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 10 sia, tajahama marsikat soring. Tung behama pamalos sutu Jehovah, ala saluhut dengan ni uhum na itu au. Jalawok kudo panginuman ni akahatuaon, jala pa jowok kudo guar ni Jehovah. Gararokuma aka baga-baga kutu Jehovah, apala dia dupa ni sadok bangsona. Argado di rohani Jehovah hamamate ni akanani asi-asinay. Atong ali Jehovah, nung atung naposom ahu, naposom doahu, anak ni hatobammu, nung di hari-hari ho akarate sianau. Tay pelehonok kumatuho pelean hamuliateon, jala say pa jowok kumaguar ni Jehovah. Say gararokuma aka baga-baga kutu Jehovah, apala dia dupa ni sadok bangsona. Ia kaalaman ni bagas ni Jehovah, di parsitongaan mi, ale Jerusalem, haleluya. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tahatidak maha porsiautai, songon nahit tidakon di dongata di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria,
Nagabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuaturu deng di tanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tur surgo, lauhundu tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugo na sohatudusani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen.
horasma dihita luhutna amanginang. Tabegi majolo tikting di Huriata Sadarion Minggu 23 April 2023 Partangyangan Wik Rabu 26 April 2023 pukul 10 sia Wik Gangkana di bagas ni keluarga A Silalahi Boru Sirait Jalan Sumbawa nomor 15 RT Sia RW 14 Cipinang Bali Tanah Galian Kecamatan Makassar Kamis 27 April 2023 pukul 10 sia Wik Rawamangun Togalan di bagas ni keluarga M Silalahi Boru Sihombing Jalan Haji Ten 2 RT Sia RW Sada nomor 20 Rawamangun Jumat 28 April 2023 pukul 10 sia Wik Kayu Jati Sunan Giri di bagas ni keluarga Nyonya Sintua V Nadabdab Boru Sarumpait Jalan Kayu Jati Sada Gang 5 nomor Sada Rawamangun Partangyangan Kelu Parhalado Selasa 25 April 2023 pukul 10 walu wip maringana di gereja Patupaoma Partangyangan Parhalado Rabdohot keluarga Pinangido Sude Parhalado Rabdohot keluarga Asaro Mandohoti Partangyangani Parheheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Naeng Patupahon Parheheon rangkaian kegiatan Boima Tajaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun Akanatoras Boima disosoi asamabuan Yanakota Mandohoti rangkaian kegiatan Parheheon Sekolah Minggui. Info lebih lanjut Boima menghubungi guru sekolah Minggu Nabe. Pertukaran pelayanan firman Minggu 7 Mei 2023 haduan di Patupado pertukaran pelayanan firman se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Laos Patupahod do Papungudana spontanitas laho mangurupi operasional kantor distrik Marhite kotak na di pintu masuk Garejat Tai tapasaha ma pangurupioni di bagasan Lasni Roha tabahan namar sahit Gabe Malau Wik Duren Sawit dirawat di Rumah Sakit Karolus ruang Ignatius Sada kamar 11 pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama kabarita masa dohot ulaon naka sipatuata bae sangap di Goarna songonima Tikting di Huriata di Minggu Sadarion.
tapasada marohata martang yang mahit. Dami ni dibatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamak kadamang dainang haanggi nang pinaribo pesalhu nahita na marpungu di son. Mana tahu adong keluarga tanah silum ala odo pe Hari Idul Fitri teh. Pasat tamu tabi nami. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Baik dah. Ikon buido hita di bagasa kolong do nasida. Hatan dibata di bagasan minggutta sadarion. Ima nanenet sian buku ni Petrus, Apostol Petrus bidusada ayat 17 saat 20. Sada Petrus bidusada ayat 17 saat 20. Hidok mah hatan debata songonot tu hita saluhuna. Molo ama digoar hamu ibana naso mardida rupa. Laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhatahu tom mahamu marparange ditiki pai solatammunai. Ai diboto hamudo dada binahen di sere manang perak akka naulo buruk. Ubayan na melua hamu siya nada muna na somar niulai. Na tiniam muna siya nakka ama muna. Alai binahen ni mudar ni Kristus na argaido. Na songo mudar ni biru-biru na so hasurahan na so marlidang. Nang ditodo ibanahian tagan so ojak do pe portibion. Alai dipapatar do di ujung niakka tikki ala hamu. Marhite-hite ibana do dihaporsyai hamu debata. Na pahehehon ibana sianak kanang mate, jala na mangalehon hasangapot tu ibana. Asa tu debata haporsyaon nang pikiran muna, pakirim muna. Payas hamuma rohamuna, marpangoloyon di hasitongan, mangyahi haholongon nasomarlaok di dongan. Asa masih haholongan si tutuhamu sian nasa roha. Ainung nga mangulai tubuh hamu dada siap boni naolo base-basean. Sian namanottong do. Binahen ni hata na mangulu jala namiani nasian dibata. Isido sahakna. Hure tu hatta dihamak kadamang dainang di bagasang ngulu ni jolma di partikianon sai di usahahon jolma ido bohai bana boy mangulu di bagasan habadiaon. Setiap orang berlomba-lomba untuk mencari yang namanya kekudusan hidup. Habadiaon ni parnguluon nangak kaparto diope. Jala takasi tutudo macai gudang do akka halak nama jaga hodirina to akka ulaun naso hinalomohon ni rohan di bata. Alani takasi tutudo didokon di bagasan terpukta pangukapo biduduai setialah sampai akhir. Mulai dokko setia sampai akhir berarti butuh doh jolmai HP nang pengorbanan proses. Dang boy doh nok kuau setia. Tude bata HP di bagasan ngulukku siganupari ba dang jupangi di bagasa pangulukku siganupari dang jupangi manang di bagasa pakateokku pe ganupari dang jupangi. Alain tak kasih tutu dihamak kadamang dainang sai di sosoi turpuk todo manang sai gudang do halak
na sai madok tudirina. Molo tabegedo dibu na parpudio na kadamang dainang ima hidup yang baru. Jadi takas itu turun. Jala gudang doaka ruas niuriata di sudut noposo saya madok konon terus. Bagaimanakah manusia itu mampu selalu hidup baru. Ngolu na baru. Jala hita pe kadamang dainang ruas niuriata HKBP somalna jala ulur madokon molo di huria HKBP on nasa Jepang do ngulu na baru. Ala mungkin boy do ka sudut na poso mang madokoni ala memang dang dihilala na sidai. Barang pakilalan na sida. Dang pola sude hakka na tua-tua mengajari taringot tuakka ritual keagamaan na manang huriana tuakka yanakonna. Agawi marlomo-lomo anak ko besonari laho mangatur akka parugamonna. Ala memang nagjupang nasidai, siya tonga-tonga niya kanatoras nasida be. Jala di sido takas itu tuak kadamang dainang. Hidup baru, perkataan hidup baru selalu kita dengar seolah-olah hidup baru ini merujuk kepada ketika kita hanya di seremoni manang holang di ibadah. Ngolune baru ketika kita boleh hanya bernyanyi dengan luar biasa, marede, marlas niroha, jala boy sahira na jonok tuhani di tengah-tengah dia kangolutta. Sahira nadi bagas ni huriaido, ngolune baru di tengah-tengah ni ngolutta. Alang do penamarasi kadamang dainang. Ang do halaman dokon hidup baru molonunga terdidi mana musik di tengah-tengah ni nguluna. Dan cukup HP nang terdidi dak danahi mana sian huriat HKBB. Alai arong madokon baptis ulang. Jala di sido halak madokon hidup baru. Tak kubotak kasat damang dainang si sip lao nong terdidi musekibana. Jala madokon saya sudah lahir baru lo amang. Gitu. Ya. Tak pala huboto damang dainang bololau hamu tu Yerusalem tu Sungai Jordan. Apalah sihol rohamuna. Maridi si jale roko kamuna nga lahir baru biau mang anu ngaridi biu sekau di Sungai Jordan. Kasonari gudang dosongoni pergi ke Yerusalem dengan momen-momen tertentu ate boydo musek akaros nuria dinikahkan kembali di Hutakana. Ate tapi perkawinan hanya sekali seumur hidup. Alai mengingat kembali. Ngapiga-piga huria gereja, bolo HKBP rang jupak kudope, ale piga-piga gereja, adong do momen-momen kembali memperbaharui komitmen perkawinan setelah menikah 10 tahun, 25 tahun, 50 tahun, nggak masa di Jakarta sonar songoni. Jadi nang penggambar popui mana usia perkawinan na 50 tahun, dokumen memperbaharui perkawinan pas songo pengatib baru halahiban. Ate, inatai mars layar nagajang, amatai marjas, apa yang gambar popui bana. Katanya untuk memperbaharui komitmen perkawinan. Pertanyaan bagi kita, apakah hanya tanda-tanda seperti itu yang harus dikatakan dibaharui? Manang ikosong onido HP nang asedok kojolma dibaharui. Tapi benar kata firman Tuhan, iman tanpa perbuatan sia-sia. Atau firman itu tidak hanya didengar. Ale diulahun. Oh doh hati bata. Alai dang gabi merujuk tuak kasongoniak kadamang dain. Odo nang dahon terpuk tadi bagasan minggu tasadarion di minggu Misericordias Domini gok asini rohani Jehovah do tanoon. Ketika manusia mencari jati diri kesiapaannya dengan cara hidup baru dan sebagainya, tetapi firman Tuhan mau menyadarkan kita kembali, paingotok kita kembali, godang nai asini rohani debata nama notong di tengah-tengah ninggulun di solma. Gok asini rohan debata. Kudok kemajok kadamang dainang. Molo
ibarat to majolo basa gok asini rohan de bata di ngulu ni colbon. Oke peng harga Rp5.000. Usuk maju hamu. Molo hu lopi hepengon. Buti. Laku don? Laku. Molo hu gopo hepengon. Laku don? Laku. Jangankan abang 100.000, Rp5.000 pasti laku gitu ya. Au cugari hudege-dege hepengon. Do patu na kotoron, do sepatuku na kotoron, ngakotoron, laku do pion. Beh, bolo tuh hepengnya teh, marara. Setabi hari Sabtabi, molo hepengon majauh hupa masuk tuh butak. Manang setabi madabu. Tuaka air kotor, setabi manang jamban, tabuat. Kamar bau laku dope, puasa laku. Alah hepeng dong. Bau nang ba? Mariba peon, maribak laku dotong. Manang bola 2 laku don. Bah, tadar pareng-kereng ke gudang atiso. Puasa laku suku-sukunna. Karena dia punya nilai. Karena dia punya value-nya. Adong nilainya. Jalah sudah disahkan oleh pemerintah. Jalan nunga dilegalkan oleh pemerintah. Manang bohape bentuk ni hebengi, manang nakotor pe, mang nabariwa pe, mang naginobu pe. Karena dia sudah punya nilai, dia tetap berharga. Dia tetap bernilai. Odak kadamang dainang. Odo nang dohono si Petrus tuhi tadi bagasan terpuk sadario. Molo argaro hebengi karena nilai kita manusia juga punya nilai di hadapan Allah. Bahkan Tuhan katakan kita dijadikan menjadi biji matanya. Si malolongna nama cai arga situ tu. Jadi molo argaro hita hape nang. Jadi pendiri bata. Tuk songonima holong ni rohanai ala tadok ko ni mana bapak. Itu tiak kamangin angate. Ikidak dana kiba mau dilebun ni bapak ni iba mangasang-asangi di betudungan ni iba. Arong do bapakku soningon. Aleho lagi pelua iba menggripuk di buti. Karena ada pelindung. Molok kerhata de bata gok asini roha. Gok asini roha dang langa-langa. Dan setengah-setengah. Berarti Allah telah menjamin kita, Allah telah memberikan kepada kita legalnya, jalan nungai dokot tuhita gabi anak konna, nama cayarga situ tu, jala patut ikon lenonna asiasina tuhita. Kecuali ada anak yang tidak tahu diri, beda lagi. Gudang dua ada anak tidak tahu diri. Ngadileno, nggak tahu diri dia. Alak kaning idok turpuk tahun di bagasan ngolutta, di bagasan persadari turpuk tahun. Ketika kita punya nilai, ketika kita punya poin, berarti arga do hita hape ni debata. Bolo arga situ tu do hita di depan di debata, neng mahita mengulu di bagasan debata. Kenapa kita mahal? Kenapa kita mau? Karena Yesus mau datang menjadi manusia untuk memanusiakan manusia supaya manusia itu tetap menjadi manusia yang luar biasa. Ini tak kamangina. Argado hita. Padahal banyak manusia tidak pernah memanusiakan manusia. Udang dojolmai saling membuli dan saling mengejek dan saling meledek dan saling menjatuhkan dan saling untuk meninggikan. Alok konak kaning gabe halak naipai ni baru maho. Gabe halak napai di pai baru yang benar-benar yang murni, benar-benar yang baru di hadapan Tuhan. Allah memang nunga mati bana humokopita. Allah telah mati melalui diri Yesus Kristus jala didokon nakaning ibadah do namangalehon uhum
alai lausibana do namangalehon akka haluau di. Dang tartuhor kadamang dayi ng haluau ni ditong-atongan yak kanguluta. Dang boy badikon haluau ni siya sere manang perak na boy ang tibangan na. Tetapi keselamatan yang telah Tuhan berikan kepada kita tidak akan pernah kita ukur dengan apapun. Alani na berjolo sahali ikon jagao doha badiota. Ya. Harus dijaga dengan benar yang namanya hidup dalam kekudusan. Boleh hidup dalam kekudusan, dang dagabe sobohi bakalor sa Jawa teh. Dang dagabe martabuni ba. Taong. Alay dokon, ngolu na marhabadiawon, ngolu hatana na siniraam ma. Perkataannya yang menggarami malah bukan digarami. Ala buha, ala ngoluton, gabe so ngebibil na terbuka do. Hidup kita ini seperti Alkitab yang terbuka, dan disitulah hidup manusia harus benar-benar memperlihatkan jolma nang tinobus do ibana. Jolma nang dipalua do ibana. Di tengah-tengahnya kapar nguluatta. Jala jolma na pinay baru do ibana. Jadi orang yang hidup dalam hidup baru itu, Bapak Ibu, bukan soal baptisan. Di HKBP, ini dia do ngulu neberui. Arong do terket-terket nak kamanginang. Parjulu tardidi mageleng tak. Pasurato dirina tu Banua Gijang. Itu kan? Asa tarsurak guarmi di Banua Gijang itu di tete. Itu. Alani sarakku tu hita kamanginang, moloang dope anak konna, mana pengantin baru, bolong maranak kon, tanya kon atong guarni geleng mi. Una saleba geleng na. Alo modo hana tu si Maradona, iba si Maradona, hape dengan boto. Hape tidak dana si Maradona, dung balga gabe cerdider, susah dotong. Tanyakon. Dung balgai mana tajara jari, melua memana, maka tidak kon kapor siaun. Dung malua ibana, ijalo mana masura haluan nai. Memang dang tersurat di bibelo nak kamanginang. Tang tersurat. Alai sarong do poda-poda na denggan. Tikyamu ma paluahon anak komuna di gereja merite naposona. Setadok kodo imada manginang moloson nari dang bapa oma abe manang dusam. Lapatan na. Di sido ngolune baru di hita huriat HKBP. Ketika dia tahu menimbang mana yang baik, mana yang buruk, di sido ngolune baru. Yesus tong arong terdiri berulang kali te, bolong terdiri berulang kali, dan terdiri ho, namaridi nama ho. Itu, akabangina. Takas itu tuh dari empat orang terpuk tahun. Ima tabona di huriata, dia punya tirket, dia punya jenjang. Taruh kode kan? Imada dangau benang dosami, bukan berarti kita tidak memperhatikan dia sampai sepanjang hidup kita. Taparwahud di. Alai di laut di goluna baru dihita. Hidup yang baru adalah hidup sesuai dengan kehendak Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Di mana perjulu sehari. Napa duahon ngoluna baru di bagasan turpuk tahun nak kaninge dehon ina festival ke tatanyak pun sida sa juara teh. Itu. Mamolo juara tong ngai tangap be. Mamolo kenyataan na ikut ditangap matong ate. Dia donasi nak kaning bahado halak mangulai tubuh. Berarti bukan hanya cukup baptisan mangulai tubuh di bagasan debata. Bohado halak asa sahat tu Banua Gijangi harus ada sikap manang pangalaho nadingkan. Setadok kodok kamanginang tanyang ta, ya Tuhan, harimu baru setiap hari. Melotadok kon hari ta baru setiap hari, dak kolang hari-hari no baru. Ale do ngolutta. Do ngolutta. Kuna jomuruk kamanginang da, aung do sono jol mamad do sonon. Uli rupam bau hosam. Tabo to dia kamanginang. Boy do ibarat tanpa luar. Ale hosana setiap pakateon na akan nagurgang sude akan narwa. Dumenggan uli rupam angur hosam.
Ikonido. Odo ngulune baru. Di sini hidup yang di dalam Kristus. Bahwa kita hidup sesuai dengan kehendaknya. Jalan itu odo hitamu section na jolo. Hidup kita ini adalah hidup yang blessed to be blessing. Ngai todo hita. Ya. Sian na jolo pengai todo hita. Jarang adok istilah hita madokon. Ahdang marlapatang nguluko. Bahasa songonong nguluko Tuhan. Bahasa mau tubuh sian na torasu songonon. Bahasa magabi songon daw. Ay mulai hutanami. Bolohang jol mamerbedai. Hitor somal hubigi. Dada dirim. Itu kan. Baru tanam songon itu. Boleh berbeda sama jolo kan. Nah lumar rohani bet kita ada mabigi jol berbeda. Asarong aduh hono tomak ni ba. Boleh dok kalau tanami marboras do dingin nah. Jadi sih berbeda 1 kilometer pe bodoh yang buat tong. Jalan jojo pindah tada madiri pindah. Hidup kita harus seperti itu. Harus mengenal kesiapan kita. Bolo nunga porsedo hita ditodo debata hita hian. Bahkan dokon soja dobe pertibion berarti harga situ tunai hita penang. So nak kala toras kan? So nang gubur pe merdela geleng na. Ngai baen marsikola. So nang gubur pe merdelan. Di Jakarta nggak mau songoni, ipaksa geleng nai. So nang ibu makata na iba marsikola. Asarong lala namangin na, hape namalas ni natutuan nurutong. 2 tahun do pengen masih sekolah, HP dunia anak, dunia bermain do. Ate, asarong la rena, ma molo gudak kepeng muna lek kamu turiat tong. Ate, udah. Seharusnya pengajaran pertama itu dari orang tua, bukan dibuat ke sekolah. Foto muda do umur, suatu gawe stres, makanya gudang dan aku SMP pengen stres. Ay mulai saya umur 2 tahun pemana ngesiksa. Ate, isik sana torasna. Baru umur 2 tahun marah bahasa Inggris, marah bahasa Batak dang. Itu dah. Ipa sekolah internasional mulai danak sampai magodang. Dung SMA gawe tu SMA negeri, teng bote marah bahasa Indonesia. Tong ma arong les bahasa Indonesia bah. Roham tu jawabku bah. Apa yang majo? Jol marang mar bahasa Indonesia, lis. Ali ang do jol lis bahasa Indonesia ndak bang gawak biar. Tapi yang maju dapat sonario. Tapak saibana. Asabui. Kita aja orang tua mempersiapkan anak sedemikian mungkin supaya masa depannya bagus. Kita persiap pun di mana? Gudak kepek tahe bisa waktu si. Lesol sudi. Sampai lagi botol nasi dia biar harina. Jadi hari beristirahat. Kita aja manusia, kita aja orang tua begitu kekehnya mempersiapkan masa depan anak kita. Apalagi Tuhan yang sebelum kita lahir katanya kita sudah nggak itu kita. Ira na patotoho, ang dohang ni patotoho teson na julo. Molhoda manguli ho to geleng na burumi bada. Alang binang to, ang do reson na patotoho hate. Akap punga ni na ulo songoni burumi mayawi dah. Anak mi mayaw song naman sumado begi ya ipatotoho ya sal pajupak kalai kita ma besad dah pajupak bejulo besanin na apa anak kon na sendiri penyan. Itu kan. Apa nung dana kibel ga arong pilihan na tema nang pe society ta tong do mahita marbesanin na di dalam Kristus. Kan? Coba kita bayangkan, kita saja yang bagi manusia sudah berani seperti itu. Apalagi Tuhan sudah menjamin kita. Ngai jamin kita kadamang dainang. Songke penak kaning. Kenapa Tuhan dalam diri Yesus Kristus bisa menjamin kita Bapak Ibu? Karena kita punya nilai. Ahadu nilai tak? Anak konna duau. Itu. Anak konna duau. Tabereng makamanginang. Sa sega-sega ni gulun gelengmu. Pasti hokopomu do kan? La narkoba begeleng mo, narkoba. Nga sa pesega kaluhutan, mana nga keluarga ate mak. Unang nga begeleng mui. Ang do begeleng mo nasing. Boleh rohana, nasohod manuhuni. Hokopon na doy.
Lah sudah pe hibana ngoluna koponna doi. Apalagi debata. Yesus tong adok kita setabi manginang manol soli pertubutta tu portibioda. Tong adong. Unang adong siak kita nomor minggon manang live streaming pe na manol soli tu butuh hasiang anon. Jangan. Kalaupun kita dilahirkan ke dunia ini, kita harus mampu menjadi berkat bagi banyak orang. Dangalani si bahenotta, dangalani hepengta, alai godang carata, bohita gai pasu-pasu tuh halak. Bahkan nak indokon dia 22, bolo pasu-pasu ibana, ketika dia mampu marsiha holongan, sian nasarohana, dang marlaok holongi. Taruh pada idang marlaok holongi, nabaga kakwedain na, kalas rohana tok, ayo ida, tapi bohong ina. Dang marla otong. Alik ko siya niroha do. Niroha do. Ijo pinja pepeng mira. Unang dok kodang adong. Dok kema. Adong dunyan bolo to dang bah. Sorry dotong. Kasar dunyan ate. Itu kan? Alik si mergabusan non. Hape ngalang gigi mah hepengi. Habis ma. Bahasa ngulo ho. Ay majalo ho mura. Mang pangaleo mall. Antar sonit to. Holongi na di bagasan na tinodo hita na jolo ketika kita boleh menjadi bagian daripada Allah. Di porsia makamu amanginang ngejami behita di banua gijangnya. Da? Ngejami behita tu banua gijang. Ale satu ngarong na magati guar itu kadalan. Ate. Guar terdidimi do satu nama ate. Unang anong magati guarna sa tutong adalan, so atong gaben non, tayong boto suru-suruan ni. Pero, ang do tayo na juli hutamo tayo magati guar. Par juli, idok ko si marulup, marsay-sahay maon. Agati maguar na iba, daduda maitak, itak gur-gur. Tapi nga tardili sa gereja, gumugudo itak gur-guron, lahu palaho barga guarno na terdidion. Iguari ma idok ko masih si marulup alam marsa sai imana iguari masih tiupan. Hape tong marsa sai ala urang giji dotong. Dangalani geti guari. Magudang ma salpu ma hosana sia portibion. Hape naringgas marminggo si tiupan no si marulupon. Tinggado pangalahonyon. Ale mulai sedada na kimana marumur 5 tahun sesitio panidokon. Ape dangigati surat terdidi na si marulup. Pro masuru-suruan. Marulup inna. Saya ngomong mana di pitu di surgoy. Marulup dangarong ngomong. Sada 2 tolu itu tuh harbangan. Ayaw ise guarmu sitiopan. Ay beri sutar di. Oh itu na si marulup. Dangom be tidak maaf bagimu. Gabi tu api narok mana. Baik dah. Yesus tong magati guar na da. Bulang pegati amu guar mu hafal hamu guar asli muna. Ay sudah halak menuju tu sido. Tu banua gijang. Ay hagu najol mar minggu bolos tu banua gijang do lari. Kenapa kita mau beribadah? Kenapa kita datang kepada Tuhan? Kalau memang pandang situ Joni aras kristosentrisi tu Kristus sudah. Makanya saya terdok ke surga sebulut tadobi. Itu dah. Itu tujuan tak. Ido bona pasogita nasa sitong na. Dakutamunan, na itu ubay samo sirradaw. Makana kan idokon, itu do hitasan nahinan. Molo itu do hitasan nahinan, pertahankan identitasmu. Pertahankan statusmu sebagai anak Allah. Unang bemelu siya ni. Unang morok be siya ni. Unang adong bemora-mora margeser do kanasing. Tidak. So di ajar kono mutak anak komu. Bolang anak komu borum naik tu agama na asing unang. Dangamang mati na mau bolo pidda agama ko. Ikon Kristusido hitonommu. Unang tong tema saya ada 2 agama ketuhanan yang Maha Esa Pancasila tong. Dangan songon yak kamangina. Harus kita mempertahankan status kita asabuha songon deni ina pestipali. Asa sahat kita tu padang situ jotai. Ido ngulu ne baru. Mar panguluan ne baru ikut totongi mana mampu dipareahi akak nguluna ne baru siganu pare.
Marpangaluan ne baru iko benar-benar imana mampu laho patuduhon hidupnya pernah ditebus nungai tebus debata ibana. Jadi saya ilustrasi amang genang. Ang dosongoni duli-duli nunga macai jorbu pangalahona. Sudah martani bapak anak mak nebain. Kesabaran na toras nom, ang kesabaran na. Alama honang pena sesada honang lomorak memerek kobe lo mamate holo bemeupo itu kan. Ai bolong makku na jolo bolo takkak kami tori dokon. Bolo takkak kamu mati na mawinna. Ape nyantak marna mati ate. Ancamat doi. Lama ho dang gunana be nggak sudah biwak wartakku dang bertobat to inda. Balame mana? 3 tahun nai rome mana itulis masurat tu inungna tu amungna. Amung inung neng roa tu bona pasugit. Kadda nami mapoko daw jomur masa dahadu nabot tardenong. Uberi pesen na daw siya mobil sibel bualin non. Kalau uberi sa mobili aduki berarti nong mapoko daw. Rome mana tong titik kena buhul. Oh ibadah pe NB catatan nunga marpoho-puho. Biasa soalnya teh ala najulu dang akan najulu soalnya do kakama nginang unangi kolang yoloi amat geleng non dan gelek tu bihoinda. Ape 3 tahun nai 4 tahun nai rohami. Ama nyama popum popukon. Termula dorhana selesai do. Romai bana ibereng masih na daw. Arong 5 adut na botar ijomur omakon sen najul. Ay polo pajomuran ala bata najuli huta-huta ijulu ni jabune di jomur kon. Dang saping pe. Ima gijang di rohana bata majomur ay ete. Sudah tarida. Ibereng senda daw. Wah, David nabot adut na botar na roy mana. Walang roy mana pitor dia lo maknon las rohana. Tung las rohana idok ko ni bana. Ay basa ubangi do dosa ibay jomur holi ma. Ay dok ko maknon. Walang mucat to sejiabon sadari pitor merpangulai hidur hakku memereko jalanung ngamapoko. Alan patuduh honok kui asa mangajari hoda winne man. Tor di haul mamak ne molati mamak belgani go holong mi belgani asiasimi ine bana tu makne. Pajuk pang memara dongan nanahinan. Nama bembau pimana dongan sahutana. Teroma dongan non. Beta mahita. Taulahum maka na sosuman. Taulahum maka na sudenggan. Marparangin na buru mahita. Ay nga robeho. Dok di mana melus na sonon. Saya bukan yang dulu lagi. Ulangi dulu. Saya bukan yang dulu lagi. Amanginang halak nang tinubs ni batay ko barani madok kosongoni. Dang na jului biaw. Nung ngasonari biaw. Saya bukan yang dulu lagi, tapi saya hidup sekarang. Hidupku adalah hidupku sekarang yang telah dipenuhi oleh Roh Kudus, yang dipenuhi oleh Tuhan. Ise maulu hamu akadamang dainang lau marpahian na buru itong atongan ngulung muna. Selalu dojol marpahian na baru itong atongan nguluna. Pinomak nang peleling pahiani ali terus dipayes terus dipadenggan jala ikon angur. Hidup kita adalah hidup yang benar-benar lahir tubuh musek. Marhita kang nguluta siganupari. Marhita parminggota, marhita partanyangata tu debata, marhita ka kesaksiata, naik tarida mahita, tetap di bagasang ngulu baru. Menjadi berkat bagi dunia ini, bagi gereja kita, menjadi lingkungan kita dimanapun kita berada. Asa boy kita berani tampil beda. Hidup orang Kristen selain militan, tapi harus berani tampil beda. Alap Batak, biasa berani tampil beda. Kota bering pesta-pesta. Unang adong 2 tolu bajuna, isyukuran don, sediamu sapantia sodiamu inon don. Tapi orang Kristen, kalau kita berani tampil beda, kenapa iman kita tidak berani tampil beda sebagai orang Kristen? Kalau kita berani tampil beda, maka kita akan menjadi bagian daripada yang lain. Bahasa ulo halat tampil beda. Asa berkala ibana. Mana nasanggul na tiboy bahen, mana hurkurung na opat tingkat, manang nagolang na belga-belga, manang naigung na siap pesi pamancung belga gujajang, terserah. Semua ingin jadi viral, semua ingin menjadi sesuatu terkenal, tetapi terkenal dalam pengertian iman yang baik, perbuatan yang baik. Akang ngulu na ipineh baru di bata, ima ngulu na manotong,
jalan ngulu dapat tuduh akan nading gading ulu. Amin martanyang mai. Mula te marohanami di Tuhan, di tubuh kodo hami musek di bagasan hatami. Marhite haluau naung leleomu di hami. Jala marhite haluau ni macarga situ tuduh hami tinubusmu. Bolarga situ tuduh hami jala songon anak komu hami. Ho gabe amanami. Ikut dohami Tuhan patuduhon songo bohini Kristus hami. Jala makatahon songon hata na siniraan. Nunga mate ho humoko pami hehe ho. Panguluho kami akapardusaon. Asa sudah kami dapotan harazommi. Dapotan sulgo sa bulun nami. Posdorohan nami. Ikos satia mahami totong Tuhan sahat rodi ujung ningulu nami. Marhata potoko maka porsyeho songo sipalua kami. Dang manibil behami Tuhan sedalan nami. Dang gabe ganggu bepikiran nami Tuhan. Ala nibalga asyasimi. Ala gok ni asini roham nang pinasamu di hami. Ndak kolak kami ala itu sudah saddo portibion. Nong dituduh hohia kami. Sian soja dope hami tu portibion. Ala nilai Tuhan las dorohanami. Meletungpe ditubuhok kami. Sian hajolmon nami. Ale siap pangalahon nami. Ikut ditubuh dohami Tuhan marhite pangalahon adenggan. Marhita kapak katayon. Nang marhita kapar saron nami di bagasan holongmi. Rabdo akadongan nami na sahuria. Nang akan nasajabu. Khobar jabu nami. Nang didia pehami maringanan manang mula-ulaon. Iko gabe bodoh hami Tuhan. Patuduhon status nami. Songon ianak komu. Naung niaimi. Naung tinugutugumi. Naung dileko sada nilai. Tuhami arga situ tu gabe biji mata yang berharga di hadapan Tuhan. Mulai ate maroha nami di Tuhan. Bolotung pesipata gudang hagaleon nami marpamuati maroha mali Tuhan. Saya terus ma dipengot hatap pamilahu padenggat to nakapangalahon nami nasipata olo gabe mabayan roha dongan nami gabe terluka. Alai marhite hai baruon ni hatam. Say paingot tok kami asa marpangalaho terus nading gading ulu namion. Lam tabba murnami, iko lam tabba mabisuk nami. Lam tabba murnami, iko lam tabba ma kolong ni rohanami tuho. Lam tabba murnami, iko gabi sileho nakapasu-pasu mahami, daka ngulu nami. Ali Tuhan, paso-paso makarwas ni huriam. Natongo mabigi hatam di bagas tikyon. Na di bagas joromon. Nang di bagas nasidape. Lopok kon hatami marura marperbue may dingulu nami. Liaw di hami ganup hahi pason gogo jalalas ni roha. Asaboy hai marlas ni roha madalani ari-ari ningulu nami. Nang pinasami di hami jaladohon nami mamangulu manang mate di homa hamili Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Molarong akarwas ni huram dari bagasa parsahiton. O matatong Tuhan na mangalehon hamalumon. Nyonya si Morangki buru si Barani. Nyonya na pitupul buru Tapea. Gabriela buru na pitupulu. William Marpaung. Ohana buru Tajulu. Maria Wasiska. Sahat Marulitua Pardede. Situa Godwill Sianturi. Nyonya Sintua MT Pasaribu buru Manalu. Binar buru Tobing. Rita boru silain, Nyonya Erha Stomeang boru Manukalit, Nyonya Pardede boru Sitohang, doh naswa gurak kami dope, na dirawat dia ke rumah sakit, nang dia ke pemulihan di bagas nasida. Ale Tuhan jala di bata nami, o mana mangaleon hamalumon ni pardagingon do partordion. Suat totot demi mangaleon lasniro hari nasida, malutung pediay nasida parsahiton parsatok kina pardagingoni. Ale satu sumurut ha porsyonna. Laho maka porsyeho. Jala totong marpakirimon na mangulu tuho. Pasu-pasu mga akarwas ni uram dari bagasan. Akka parukilon. Apuli rohanya kana marsak.
Asa tarapul rohana sida Tuhan, Allahu madalani akka are ninguluon. Pasu-pasu manang saluhutna ruas ni huriam daka berbagai lini pekerjaan nasida. Di kantor, PNS, pegawai swasta, parbisnis, per-3-3. Manang HP ulon nasida satu ibu rumah tangga. Ale Tuhan hadiron namion, iko patudono nami do songon halak nong tinubus muhami jalarga situ tudiho. Iko songoni mahami Tuhan marpangalaho. Jahuba di batama nami, hubak kami do keberangkatan ni ina festival ni huriam HKBP Rawamangun, neng madohoti festival ina sa distrik. Ale Tuhan saya tabay dakay na namion suara napita. Asa marhite pamujon nasida dakkolang marsangap guarmi di ban nasida. Ale totong boy dipuji nasida siya nasa rohana. Jala hirim do rohanami Tuhan. Boy naduminggan dapot nasida. Jala patubun nasida di acara festivali. Homa totong Tuhan na madongani ganup akalatan nasida. Padao siya nasida parsahiton. Ale totong lanahahi paso di nasida. Asa sahat nasida satu acara nang binuhul nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saat di homa nang ngulu nami. Kaporsehami totong Tuhan hodo majuluani saluhut nakalakalan nami. Jala marguru tolomoni rohama akka ganup ulon nami. Merita anakmu Yesus Kristus. Amin. Mari dehita uhud papungu peliata. Hallelujah.
Toduti ayat na palimahon. Naholong rohani debataki anak nasasada di lehondoi dang aku aso armoso hati igogoni mudani Yesus ki namamulah itu Tatangyak kuma peliata tu debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut silehon-lehon na dinggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hai masya nilon mitu hami pilen nami tuho. Say jalom magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti aso parsyak kami pilenon patimbulhon harazommu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gergir hai madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Alea manami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say sot malam menyeroham di banua tongosongon na di banua gijang. Le hormatu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami sama panesanami, di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tugu tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak kama mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramo di Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Tidak pakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jalai pasaor homa damena tutordim. Hurian itu hata di hamak kadamang dainang haanggi pinaribot parminggota pukul 10 nungasun padita liturgis pewarta papungupelean doho penerima tamu pemusik song leader do multimedia madok tuita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.